echt super leaf. Ik kriich fan de eigenaar fan dizze stand dit berneweintsje foar Yldau. Hallo, Wolst der ek even? Nee, nee, nee. Oh, sitst der al op? Do komst sa by my stean, hè? Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. Hjoed is it safier, de Rockabilly Fest Teatertún yn Broeksterwâld. Ik ha hjir wat tariedings dien foar de oppas, want dat is wol moai, de bern binne der hjoed wol de hiele dei, mar der is wol hiel dei in oppas. Want Jelke en ik ha net echt folle tiid, mar we seinen, wy wolle wol hiel graach dat se derby binne. Dus ik soe sizze, goed fikst. Wy sille wat lêste spul meinimme en dan op nei de teatertún. Noch in pear dinkjes foarbereiding en dan fanmiddei om twa oere giet it los. Ik ha net echt tiid om útgebreid te vloggen, mar ik sil jim seker weten allegear wat sfearbylden sjen litte om toch in ympresje te jaan fan dizze dei. It belooft drûch te bliuwen, dat is it allerwichtichste. We meitsje der in hiele moaie dei fan mei ús allen. Hey, ik soe sizze, ferjit net te abonnearjen en te liken, dan mis je hielendal niks. En ik nim jim hjoed wer mei. Nou, it begjint al wat fol te rinnen. Twa oere binne we echt iepen gien en los gien. Earste minsken binne der al. En ja, der binne sa'n 150 kaarten ferkocht online. En we wiene no ek al in prutsje ferkocht hjir oan de doar. Dus dat giet hartstikke moai. En ja, we meitsje der gewoan in hiel gesellige dei fan. Ik lit jim even sjen hoe wat. Hjir hawwe we de kids area. Mei wat boartersguod en springkussens. En oppas foar de berntsjes, wol handich. Hjir allegear kraamkes. Mei allegear dingen te keap. Hjir kinne de minsken wat ite. In snoepwinkeltsje, wafels en poffertjes. Patat en broodje hamburger spesjaal. Hey hoi! Tsjip is der ek. Oh, wat jammer, mar ja, kin niks oan dwaan, hè. Hjir is it hoekje wêr't it bernetoanielstukje opfierd wurdt. Lit ik jim aan natuerlik ek even sjen. We ha in kapper. Lyts chillhoekje hjir. In DJ-booth en in bar en noch in grut poadium. En dêr is dan it medium poadium. En Boukje der natuerlik ek. Hallo! Alles yn de macht? Moai. En dizze man is der ek. Ja, hjir stiet alles op wat der is. Dus hjir noch in kraamke. Nou ja, en dêr sjochst al wol dat de minsken, dêr is de earste DJ dwaande, dus dêr by de bar stean de measte minsken noch. En ja, we meitsje der in hiele moaie dei fan. Ik lit jim fan alles wol even in stikje sjen, dat is wol leuk. De earste band is los. Oh, lekker. Lekker chippy. Nou, ik ben noch net op tijd. Lekker. En echt super leaf. Ik kriich fan de eigenaar fan dizze stand dit berneweintje foar Yldau. Is dat noch net skattich? Fyn ik sa leaf. Is echt hiel bliid mei. En in kapper, jonges. Wat wol je noch mear? Ik sil even de twa jonges opsykje foar de Kids Act. Aad en Hindrik, dy sille in Hillbilly Act spylje. Ik sil se even opfondelje, even omklaaie en dan meitsje we ús klear foar de Kids Act. Ik bin hiel benijd hoe't dat ûntfongen wurdt. We sille it sjen. Ik lit jim aan it stukje. Ik wol even sjen. When I got a woman in the boss man's yard, cause my bucket's got a hole in it. Yeah, my bucket's got a hole in it. Yeah, my bucket's got a hole in it. I can't buy no beer. Nou jongens, ik ga my even omklaaien. Is it goed dat ik in vlogje meitsje en dan foar de kamera pakke? Hallo! Ik ha my al even omklaaid. We sille sa even ynspylje. Nou Boukje, hoe giet it by dyn bar? It giet hartstikke goed. Moai. Alles ûnder kontrôle. Alles ûnder kontrôle. Ja. Hoe even jou tevreden? Ik ha de hannen yn de bûse, dus it giet allegear goed. Nou, goed teken, goed teken. Sake, fermakkest dy? Ja, is it leuk? Roelf Jan ek? Wat fyn je it leukste? Springkessen. Springkessen? Springkessen en voetbal. Witst wat leuk is? Lit de minsken it springkessen mar even sjen. Ja. Ja? Kom, lit mar even sjen wat der is. Oké, we gaan eerst in deze. De swan. Ja, boeien. Dit is een liebaantje. Ik ben een baby, dus ik ken niks. Ja, ik ben een baby. Dit is een mega. Dit is de grutte. En weet wat Zaak en ik heel het dogge? Ja, we springen heel de tijd hierop. Dit. En dan dogge we dit. En dan vallen we er over. En dan doet dat heel zeer. Hey! Zo, dat weet ik niet waar. Sam, ik heb nog een filmpje om een leuke leven. Wow. En dit is dus hoe het in één keer uitziet. Ik hoop dat je hem een beetje goed zien kunnen. Als je nou gooit, ik kom naar zaten. Je hebt hem gegooid. En ik heb echt, echt, echt gegooid. En dat is best eng, toch? Ah, het is een grapje, hè? Die is Ja, die een beetje, die een beetje gek. Doei. Het stiert voor de Timo-vlog. Hi. Hey, Timo praat Fries. Ja, ik heb meer traind en het is nog net vloeiend, maar is wel beter dan de vorige keer, weet ik zeker. Maar ja, ik heb getraind dus. Weer met zon aan het bordje. Kijk, Ilda is met zon aan het bordje en we zijn ijsjes aan het maken. Lekker ijsjes. Ilda mocht, nee, nee, Ilda niet met. Ilda gooit allemaal zon om me heen. Oh, Ilda, dikke boef. Aan de kant, aan de kant. Oh nee, jij moet ook niet Hier is Timo. En springen. Wow, wow, oh, oh nee. Oh, oh. Jammer, zie je? Dreaming last night about half past 10. That man of mine wouldn't let me in, so move it on over. Move it on over. Move over, hold on, 'cause the new dog's moving in. Well, it's a hop, skip and jump. Oh, where my baby's at. Well, it's a hop, skip and jump. Oh, where my baby's at. It's just a few hops and I'll be knocking with that cat. There's a real cool cat who lives next door. If you couldn't have me all for yourself, wouldn't be any good for nobody else. I kinda take the man every way he said. Springing into you, be all alone in my bed. Ain't all that voodoo about me. I gotta jump so high when you say I do. Like my heart lives so true. Oh, baby. Yeah, baby. Oh, baby. You look that good to me. Go, go! Nou, wat verdikke, dat wie met mijn optreden wil. Wol apart om op dyn eigen festival op te treden, zeg mar. Toch altyd in dûbelde lading. Het wie wol echt te gek. Ik ha my wer omklaaid. Ik bin wer yn funksje fan de organisaasje. Dus ja, we gean moai fierder mei de twadde ronde. En op nei de jûn fan it Rockabilly Festival. The police walked in on me again. Opened the door and came right in. Seems like a man that could never win. But he's watching on me again. I could say, take it easy. Second, third, I I'm a man that can never win, who's walking on the edge. That gig that I'm leaving. Nou, de mannen achter my binne it podium om oan it bouwen. Der komt gjin band mear op dit podium. Hjir komt de DJ no fan de jûn. Mar we ha aan earst noch twa optredens op it mainstage. Hallo, wolst trekke? Nee, nee, nee. Nou, dan sitst der al op. Do komst sa by my stean, hè? Ja, dan rinst it risiko om derop te kommen, hè? Is dit no de opname fan Tsjits Vlog? Dit is de opname fan Tsjits Vlog. Ja, dêr stiet, no, sa kin dat gebeure, jonges. Sa heerlik. Gaat zo der ek even op. Swaai mar even. Nou, sa't jim sjogge, de minsken fermeitsje hun poerbêst. Ik ek. Ik bin echt oan it genieten. Ik hie tocht, ik ha it smoardrok. It is wol drok, mar ik bin ek echt wol oan it genieten, dus dat is wol moai. Noch twa bands. We hawwe aanst earst Ray Allen en as ôfsluter John Lewis út de UK. Jonges, ik bin oan it genieten. Ik hoop jim ek. Echt te gek. Gewoan Oh my goodness, echt super grutsk hjirop. Dank u wel. Ain't they great? And the Rhythm Boys! Another man won't know where you been. Set up your house and gone again. Up your house and gone again. Now up your house and gone again. Up your house, up your house, The Rhythm Boys! Thank you very much. Hope you enjoyed it. We'll see you on the sunny side. Goh jongens, dat wie dan John Lewis út Ingelân, Wales. Echt in held foar my yn de rockabilly scene. Moatst derfan hâlde wit ik, mar ik hâld der echt hiel folle fan. Wy rûmje dit poadium op, mar we gean noch efkes fierder by it skoftpoadium. Mar foar my soe ik sizze, fûnst it no in leuke vlog? Abonnearje, set in blau tûk omheech en ferjit net de Tsjil app te downloaden op de tablet of telefoan. Oant in nije Tsjitsvlog.